Үтүө күнүнэн Саха сирэ Success Together корпорация амбассадордара чиппиэр аайы ыытар ыалдьыттаах түһүлгэбитин бүгүн эмиэ саҕалыыбыт. Мин аатым Татьяна Никифорова диэн бу корпорацияҕа кэлбитим алтыс сыла сылыгар барда, 5 сылын томточчу туолан уонна оттон бу туох манна кэлэн баран элбэх ситиһиилэнэммин, ол онно туох үөрэммин диэххэ, менеджерым Туйаара Жиркова ыйыытынан кэрдиитинэн бу биэриини ыытар дьолго тиксэн олоробун диэххэ. Итигирдик уонна буоллаҕына оттон биллэрииттэн саҕалыым, ити киириэхтээх ыалдьыппыт киириэр диэри. Туох диэн Бу кэлэр ый бастакы, иккис, үһүс чыһыаларыгар Самара куоракка, онтон буоллаҕына 15-кэ, 16 15-кэ, 16-ка, 17-кэ туох Алматы куоракка, Казахстаҥҥа уонна буоллаҕына туох кэлэр туох ахсынньы ыйга ахсынньы ыйга буоллаҕына эмиэ туох Тиис ахсыс, тохсус чыгылаларыгар биһиги туохпут президеммыт Андрей Артурович тыыннаах тренинэ буолаары турар, улахан тэрээһиннэр буолаары тураллар. Ол онно билигин бэлэмнэнии үлэтэ бара турар. Дьонно холобура эһиги эмиэ холобура ким эмит туох санаммакка сылдьар эбэтэр дьэ сананан эрэр эбэтэр ким эрэ холобура бар барыан баҕарар гынан туохтан эрэ кэтэмэҕэйдии сылдьар буоллаххытына туох толкуйданаҥҥыт бу маннык тэрээһиҥҥэ бараргыт наадалаах диэн эһиэхэ ити бэйэм этиэхпин баҕарабын сөп. Тоҕо диэтэргит буолла оттон биһиги бу туохпут корпорациябыт буоллаҕына бу биһи курдук боростуой дьоҥҥо наһаа элбэх туох ситиһиини биэрэр диэххэ доруобуйа да өттүгэр турук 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 да өттүгэр уонна өй-санаа да өттүгэр уонна өттүнэн уонна уопсайынан туох уйгу быйаҥ да өттүнэн диэххэ сөп туох финансовый өттүн этэбин. Бу маннык холобура көннөрү маннык дьонуктар алтыстахха бу корпорацияҕа кэлэн баран киһи наһаа элбэх тугу хайыыр дьону кытары билсэр Полина диэн да туоххун видеоҕын араараҕын Аха Ол онно буоллаҕына туох элбэх киһини кытары билсэҕин, көрсөҕүн. Ол онно буолна туох дьон аан бастаан туох эбит маннык туох харчытыттан харчыттан иҥнэллэр эбит сөп. Харчы харчыта ыарахан, харчыбыт суох, оо дьэ наһаа да ыарахан эҥин диэбит курдук сөп. Ол онно холобура киһи маннык туох этиэн баҕарар. Оччоҕуна бу биһиэхэ киирэҥҥит Академияҕа киирэҥҥит үлэлээҥ уонна үлэлээҥҥит холобура бэйэҕит бу сиир продукцияҕытын ылыныҥ диэн. Ол буоллаҕына биһиэхэ наһаа дөбөҥ бу манна тоҕо диэтэргит буоллаҕына биһиги корпорациябыт буоллаҕына туга маркетина сүрдээх үчүгэй. Итим бэйэм бэйэм нөҥүө аһардыбыт буоламмын аһаҕастык этэбин сөп. Маркетина сүрдээх туох дэлэгэй, ол иһин буоллаҕына дьон түргэн баҕайытык дохуотка таххар. Ол таххан буоллаҕына, бастакыттан туох сөптөөхтүк, онтон научилай грамотно диэххэ сөп, сөптөөхтүк үлэлээн-хамсаан киирэн бардаҕына, төһө баҕарар аҕыйах кэм иһинэн кини бу бэйэтэ сиир продукциятын, доруобуйатын көрүнэр продукциятын ылыныан сөптөөх. Вот ол Дьэ ол оннук ситиһии ситиһиини хайдах ылабытый диэн сөп, ол оннук ситиһии хайдах кэлэбитий диэн сөп. Ол холобурун бүгүн туох эппиэт ол холобурга эппиэт быһыытынан бүгүн биһиэхэ биэрээри, биэрээри кэлэн олорор Розалия туох Самсонова, Розалия Семеновна Самсонова туох Ньурба улууһуттан сөп. Дьэ кини бүгүн эһиэхэ буолна бу аҕыйах кэм иһигэр корпорацияҕа кэлэн бэйэтин доруобуйатын көрүнэн бу хайдах кини бу бэйэтэ сиир продукциятын хайдах бу босхо ылар таһымҥа тиийбитин, дохуотка тиийбитин, бэйэтэ буоллаҕына туох бэйэтэ наһаа туох туох диэхпиний эдэр эдэр диэххэ дууһатынан эдэр бэйэтэ буолунатон билигин эһиэхэ тахсан билиһиннэриэҕэ бэйэтин эмиэ кини дьэ устуоруйатыттан биһиги бүгүн ити мин билигин хаҕылыҥтыыр эппит этиибин кини бигэргэтэн билигин дьэ эһиэхэ ыалдьыт быһыытынан киириэҕэ. Сөп Розалия холбоноҕун Полина диэн баһаалыста экраҥҥын араараҕын да ити туох видео диэн баар диэн баттаатаххына сүтэр ити тугу Ханан баарый олох булбатым. Ити ити аллара баар. Ити туох микрофон аттыгар. Микрофон аттыгар да. Ааһа туох экран видео турар. Туох маннык туох курдук. Камера. Араарбатын диэн бэйэтэ. Ону баттаатаххына Араҕаста дуо? Оһох бааргын иһин биир көстөн олороҕун. Оо дьэ, булбат ээ кыайан араарбатым дьэ ханан баар ол? Аллара Арахсан аллара баран киир. Эбэтэр Камера арахсан баран камера хаҥаттан диэн киир. эрэ. Тахсан Камера баран диэн эрэ. хаҥаттан киир. Эбэтэр. Таххарбар тугу эттибиний? Ити туох икс маннык кыһыл туох сылдьар. Төкүнүк. Какие-то куруук күйэтим. Аха. Сөп Розалия киирдэ. Аха, дьэ, таҕыстым. Чэрэ, аха, үтүө киэһэннэн, Розалия Семеновна. Үтүө киэһэннэн. Аха, дьэ уонна эйиэхэ уонна дьэ көҥүл тугу биэрэбин диэххэ маннык микрофону диэххэ. Инник дииллэр дибэт сыанаҕа ыҥыраллары микрофон көмүс микрофон туттарабын дииллэр дьэ ол курдук ааһа чэрэ. Баһаалыста. Күндү Атах сахам дьоно, сэлэһэр курдук. Мгм. Көрү, сразу извинись гынабын, потому что бу телефоҥҥа иһитиһырдаан ылар, хараҥарар, сиэтинэ Буолла. хайдах даҕаны никак Мгм. не получается, һэп? Мгм. То итиһирдыыр, то хараҥарар. Ол иһин сразу извинение гынабын. Мгм. Прошу извинить. Так, туох диэхпиний уонна выступлениебар мин икки тылынан иһин биир кыбытан хаҥарар идэлээхпин, хатта хатаан хаҥара үөрэммэтэх буолан, но так, так уж воспитана быһыылаах. Буоллун. Мгм. Аһа, онон икки тылынан кыбытан хаҥардахпына, ону баалаайаҕытыный дуу, иһити курдук. Чэ, бэйэм я жительница района города Нюрба. Ньурба олох төрүт-төрүт олоробун, төрөөбүт сирим уонна онно Ньурба олорон кырдьан эрэбин. Бэйэм семьялаах киһибин, холобура, тапталлаах кэргэннээхпин, таптатар ойохпун, оҕолордоохпун, икки кыыстаахпын, алта сиэннээхпин, биир хос сиэннээхпин. Я уже прабабушка, как говорится, һэ. Так, что я хочу еще сказать? Холобура, маннык саҕалаан эттэххэ, түргэн соҕустук бараһатыам, бириэмэни ылбат курдук. Мин бу манна, бу корпорация киирбитим диэн 2 сүүрбэт кыһыллаахха чисто по состоянию здоровья. В то время маркетинг иҥин диэн олох понятие, олох төбөҕө охсуллубат да дьыала этэ. Туох даҕаны олох наһаа элбэх хроническай ыарыылаах буоламмын мин кэлбит устуукам бу манна. Инньэ гынан я хваталась за любую соломинку, лишь бы излечиться диэн мин өйдөөх санаалаах этим һэп. Арааһы бары боруобалаабытым, но толку не было. Миэхэ буоллаҕына наһаа диэн эдэрбиттэн ыалдьыбыт эбиппин, мин дьиҥ-дьиҥинэн, дьиҥ-дьиҥинэн олох эдэрбиттэн ыалдьаахтаабыппын. Ити диагноһы миэхэ олох уонтан эрэ таххаһыллааҕыта туруорбуттара. Холобура, гипотереоз диэнинэн ыалдьа сылдьыбыппын. Инньэ гынан мин буоллаҕына бүтэһик оҕобун 85 сыллаахха, 1985 сыллаахха Ол кэнниттэн мин уже нашла, начала полнеть, полнеть. Ону буоллаҕына маннык диэн понятие сахалыы. Бу төрөөн баран чүөчэ уойар диэн батта. Ол Мгм. эрэ биһиги өйбүтүгэр ол эрэ баар этэ. Быраастар даҕаны оннук дииллэрэ буолуо, оттон вообще онно наадыйбаттар этэ. Но тем не менее мин көрдөрө сатааччыбын. Дело в том, что мин в 33 года, ребята, у меня уже месячных не было. Прикиньте, ол аата миэхэ уже нарушение обмена веществ, гормональный цикл абсолютно ыһыллан хаалан оннук суох буолар буолла эрдэ барда. Аны санаатахха. Ону мин куоракка тиийэ көрдөрө сатаабытым. Абсолютно здорово. Все, все говорят здорово дииллэр. Бэйэм маннык активно иҥин баҕайыбын аһаатар. Туохтаһан иҥэрэн баран төннөр диэбит курдук чэ быраастарга таким же макаром рассказываю, таким же макаром с ними разговариваю. Ну, живой баҕайы курдук көрөллөр. Бүтүүтэ уонна так и не поставили они мне точный диагноз в то время. Онтон ылата итинтилэрэ буоллаҕына гипотереоз диэн бу щитовидка ыарыыта миэхэ аутоиммунная болезнь диэҥҥэ кубулуйан хаалбыт. Ол аата буоллаҕына, маннык диэн эттэххэ, аутоиммуннайдаах дьоннор бары билэллэр, это уже неизлечимо, неизлечимое диэн медицина бессильна, кто-то звонит. Надо же. Билигин зуулга баран бардахпына. Инньэ гынан иһиллэр да, инньэ Иһиллэр гынан аха. буоллаҕына ити сбили. Гормон цикла ыһылларыттан буоллаҕына киһи хаамай киһи маннык эбит бу сааһыран баран биирдэ билэҕин дьэ. Гормональнай цикл ыһылынна даҕаны, ол аата туох баар структура доруобуйа барыта кэһиллэн барар эбит. Туох баара барыта ыһыллан киирэн барар эбит. Инньэ гынаммын мин боруоста өлө сыһаммын бу маны буламмын Ой, я так благодарна Елене Даниловой. Ой, оҕобор олох күн күн курдук көрөбүн уонна быыһаммыт киним киһи кини буолар. Боруоста киир да киир диэн. Оннуккунан киллэрбитэ. Бэйэм буоллаҕына наһаа скептикпын дии санаммаппын, но в то время мин киниэхэ скептиктаан дьэ улахан саҕа ол американскай ханныгы эрэ иһэ олорор буоламмын дьэ миэнэ хата эн миэхэ киир диэн утары хаҥаран биир сыл үһүтэрбитим мин. Это надо же, я год потеряла, представляете, это надо же было так вот сидеть и хадардаһан олоруохха надо было, да? Но я все-таки сдалась, в последний момент я сдалась, уонна киирэн хаалбытым хайда эрэ сэбили. Видимо, Всевышний олох көрөн турар быһыылаах, киир Роза диэтэ быһыылаах, мин киирэн хааллым, и я начала действительно заказывать одна свои деньги. Олох пенсиябын ууран тураммын барытын заказтыыбын һэп. Наһаа элбэҕи заказтаан олордум. Ону ис мин куттанабын диибин, аллергеммын диибин, барытын боруобалаан баран биирдэһэбин диибин. Боруобалаа диир. И кедровитины дьэ мин үчүгэй аҕайдык биир ыйтан ордук истэ диэн хайдаҕый ээ? Ну как так можно было, да? Ол кедровитинтан доруобуйабын организммын үөрэтэр үһүбүн санаабар. Дьэ, онтон у меня ол онтукайым буолан наһаа үчүгэй буолла. Аны миэхэ уже облегчение киирэн бардаҕа дии, уже сразу олох сэниэлээх эҥин баҕайы буолан хааллаҕым дии батта. Онтон дьэ аны балыыһаҕа иһин биир ханна барыахпыный балыыһабар киирбитим, ынырыктыга дьэммин. Ол киирэн баран буоллаҕына Дьэ, один бед, семь бед, один ответ диэн миэхэ өйбөр. Балыыһаҕа сытаммын дьэ мин кедровитин диэннэрин боруобалыам. Кедровитин диэннэрэ хайдаҕа эбитий, быраастар чугастар, если что, спасут диэн саныыбын, һэп. Куттанабын иһиэхпин ол аата мин. Панический. У меня панические же атаки были всю жизнь, да? Ыарыһах буоламмын. Ол паническая атака миигин саһыдьар буолаахтаатаҕа дии. Инньэ гынаммын тахсарым диэкки дьэ ону истим, икки-үс күн истим, дьиэбэр выписали меня. Дьиэбэр тахсан бараммын хоннум уонна у меня сердечный приступ такой тутан кэбистэ. Меня на скорую увозят в больницу, аны мин сүрэх балыыһатыгар киирэн хаалабын. Мгновенно олох ээ. Ол үһүрэхпин симмиир ото бэйэтэ киирэр киирээһинэ да буолуо, то уонна ол хаҥа эмтэнэн эрэр киһиэхэ дии санаабытым, оказалось-то бэйэм ыарыым буоллаа дии, ол уже приступка мин үөрэммит киһи буоллаам дии батта. Балыыһаҕа да сытан приступтааммын ол сүрэхтэрин хайыта сыспытым терапияларга. Аны сүрэх кэнигэр эмиэ дьиэбэр приступтаан киирдэҕим ол. Вот Онно сытан аны барытын иһэн киирэн бардым. Бу то, что у меня вот тут стоят, бу ыалай үс алта сэттэ фитоаптека турар. Мин ону туумбам үрдүгэр ууран турабын, ону буоллаҕына бырааһым ыйытар, бу туохтарый диир. Ону мин наһаа киһиргиибин, бу көрүҥ, мин манныгы иһэбин диибин. Я уже начала пить, употреблять вот такие вот. Это что, БАДы, да, диир? Ну, ох, это не БАДы. БАДы, это ону манна көрөр уонна БАД диэн суруктаах. Бата, ох, это не БАДы, это просто ол хакка үчүгэйдик билбэппин. Нет, это не БАДы, это не лекарство диибин. Эмпин кытта только так истиэбиттэрэ диибин. Уон иһэбин. Вот так оннук гынан иһэммин сэгэриэм олох улучшение диэн бары бардаҕым ол дии сразу батта просто ынырык элбэх результакка барбытым. Киһи киһиэхэ эппэт результатыгар омуннаах курдук миэнэ эһэптэ. Миэнэ эрэ буолуо да билигин уже все же знаем бары оннукпут дии. Элбэх дьон уже киирэн аһаан биһиги ону билэбит. Мне сейчас абсолютно не стыдно говорить людям, рассказывать людям, һэп? Почему? Потому что я на себе знаю уже результаты. Элбэх дьонунан мин личниктарбыттан билэбин, һэптэ. Семьям иһигэр баар, мин сиэннэрбин аһатабын, оҕонньорбун аһатабын. Я всех кормлю. Я всех кормлю своим питанием, своей едой. Ол иһин олох куттаммаппын даҕаны, сааппаппын даҕаны. Бастаан утаа киирэргэ, конечно, было тяжеловато люди, людям говорить и рассказывать. Бэйэҥ билбэххин буоллаа дии үчүгэйдик. Ол онтон эрэ иҥниэххэ сөп. Онтон билигин олох саҥа манна көрөн олорооччуларга этиэм этэ, абсолютно итини аһыыргытын даҕаны уонна кэпсииргитин даҕаны абсолютно кыбыстыбакка этиэххитин наада. Сначала, сперва олох сразу этиэххитин наада. Бу туһатын, туһата элбэҕин. И таким образом я скинула 25 килограмм диэн хайдаҕый за год и 7 месяцев. Я уже второй год же пью. Ем эту еду. 25 килограмм минус. Я около, около 100 килограмм же была. Вот, у меня прошли бронхиальная астма, ми астмалаах этим. Ну, естественно, аллергетиктар бар бронхиальная астма буолабыт, хэпте, если что. Уонна хобул, хобул диэн ыарыы. Хобул тоже иһиирэ сылдьаҕын, постоянно иһиирэ сылдьар эниҥин вечно кислородное голодание олох били тыыныҥ тиийбэт. Үөһэ тыыныаххын баҕардаххына эниҥин тыыннарбат иҥинчэ оннук иһиирэ-иһиирэ сылдьаҕын хэптэ. Постоянно ол ыарыыта. Уонна буоллаҕына бронхиальная астма хобулум ааста уонна Мин постепенно иһим иһим тардан киирэн барбыта. Куртаҕым тардар оҕолор, киһи куртаҕа тардар эбит эптэ. Э, сразу нормализовался ЖКТ диэн. ЖКТ киһи иһэ барыта эптэ. Там быарыҥ бүөрүҥ барыта киирэр. О, уонна мин очоҕоспунан мин очоҕоһум дэлби маннык уунан хаалбыт, били элбэх ыйааһыммыттан иҥин да буолуо бирмэ. Уонна мин кыайан хатаан тахсан киирбэт этим. Это все сопровождались у меня вот этими клизмами, микроклизмами, улахан да клизманнан дьэ оннук эрэйдэнэн мин тахсан киирэр киһи бу эһэгинньигэтигэр олоробун эптэ. Инньэ гынан ынырык эрэйдээхтик бирмээнэ сыдьаамар Инньэ гынан и в результате у меня жировой гепатоз ушел. Уонна бу хайын хайыны мин куоракка хайылаатым почти Күһүммүн эмиэ кэлэ бара сырыттым. И в итоге буоллаҕына онно сылдьан мин платно эмиэ көрдөрө сылдьабын. Просто так сылдьыбаппын һэп. И онно буоллаҕына миэхэ гепатоз печени уже суох. Ньурбаҕа эмиэ суох диэбиттэрэ ол иннинэ. Подтверждение, пожалуйста, в городе. Подтвердили. Онтон буоллаҕына өссө ити почкам, почкам ыалдьар буоллаа дии, вот хроникпын. Онтукайым буоллаҕына маннык диир быраас. Ой, баран хаалды. Бүөрүҥ сыата Звук барыта уже пропал. ууллан карта курдук маннык прозрачный бай буолбут. Уонна буоллаҕына да а все-таки кыра сыалаах наада киһи киһи иһэ киһи иһигэр сыа наада диир. Ону мин этэбин я их всю жизнь носила хватит с меня диибин күлэбин уонна вот ЗКТым барда инньэ гынан наһаа үөрэбин олох Уонна саамай страшнайым диэн били миэнэ түүн түүҥҥү приступтар буолааччылар что астма, что сердечные вот үксэ түүн киирээччи эптэ. Ону били котоку оо дьэ бүгүн хайдах утуйарым буолла диэхтиигин эп ыһытаргар иһин биир маннык паническая атака инигин олох ысса сылдьар. Ону били умнаһытыгын күнүс вроде как чэ умнаҕын хайыыгын аһа туда-сюда үүрүккэлээн диэҕин дьиэ үлэтэ элбэх буоһаха киһитигэр. Туруоххуттан хараххын тыары көрүөххүттэн бір мээнэ үүрэҕин көтөҕүн астыыгын, сууйаҕын сотоҕун. Мин оннук сылдьаммын ити хата сиэннэрбин көрөн көрсөммүн иҥиннээммин мин сыппатаҕым. А так мин уже сытар сытар состояние киирбитим. Почему? Потому что ТТГ диэн бар бу туоҕу туттарарга. Щитовидка киэнэ гормон туттараҕын, онтукайбар буоллаҕына вместо четырех нормы у меня 40. Биэһэҥҥэ алтыаҥҥа тиийдиҥ да овощ буолар буолар эбит бу ыарыыга киһи. Ол иһин аутоиммуннай миэнэ үтүөрбэт оннук. Кыайан туттарбат нуорматын. Били үөһэ тахсараллара түһэр хачайданар, ол иһин мин улахан приступтары көрсөбүн һэп. Инньэ гынан буоллаҕына, мин ол овощ буолумаарыбын диэн буолуо да бэйэм баҕабынан, күүспүнэн онно сылдьыбыппын. Но только бүтэһик сылларга бүтэһик ол сүүрбэккэ сыллаахха мин уже туох этим балыыһаттан арахпат сытан таххар этим уонна эбиэккэ дылы үчүгэйбин эбиэттэн киэһэ дьэ мин чахчы овощ курдук били сытабын. Маннык хайда эрэ билигин көрүҥүтүм мин билигин миин сытар диэтэхтэринэ да сыппат киһи буоллаҕым дии буотта. Өссө өһүргэниэм кытыара хатыыгын дуо диэн. Вот. Инньэ гынан дьэ онтон оннук гынаммын куоракка барбытым былыр ой былырыын буолтах сүүрбэт кыһыллаахха балыыһаттан таҕыстым сүрэхтэн ол тахсааттаҕына миигин куоракка ыыппыттара сопровождениелаах барбытым сүүрбэт кыһыллаахха Онтукайбар үөрэн бөҕө буолбутум, таксины тулуйан барбыппар, һуу дьэ таҥараҕа махтаммытым бу дьэ оо дьэ хата пристуба суох тиийдим диэн дьону куттаабакка даҕаны өлбөххө даҕаны чэ холобурабыт да тулуйан тиийдим диэн темаҕа. Онтон быйыл һэгэрин дьэ мин быйыл диэн баар дии дьэ кэлии барыы о һэттон һэттэтэ сырыттым һэптэ Туохтан да иҥнибэххэ сылдьар. Оҕотоҕун сылдьабын өссө какие там сопровождающие, зачем диэбит курдук. Одна одинешенька элээрэбин кэлэбин барабын. Это же счастье. Киһи оннук сылдьыахтаах буоллаа дии. Вот. У меня вот такие еще пани... Он и бессонница, это паническая атака бүттэ. Благодаря Витабрейну, между прочим, это. Он бессонница бүттэ. Боруоста утуйбаппын буоллаҕа дии, астмалаах киһи ону маны ыт хоройон олорооһун диэн иҥин диэн иҥин араас барыта балаһыанньа эттэ. Уонна буоллаҕына это естественно без давления ну никак же я да давление диэн холобура улахана 170 180 дылы тиийээччи Аны туран миэнэ буола смешанного типа, ол аата буоллаҕына түһэр, тахсар, түһэр, тахсар. Аҕыһуоҥа дылы эмиэ түһэр, тоҕуһуоҥа дылы түһэр, холобура. Вот. Инньэ гынан мин кибилигин буоллаҕына нормальнай тугум 100, 110 ити мин норма. 100 давление. 130 иҥин буоллаҕына мне уже плохо. Понимаете? Ким Онтон микрофону нормализовалась. Саахар диэн барда эһэт, саахар, но сахар миэнэ өр держал. Сахар держался очень долго. Түһэн быстыбат уонна холестериным. Христина Ивановнаны мин боруоста үһүгүн олордубатаҕым. Тоҕо дьоннор кэннэрэ түһэрий миэнэ тоҕо түспэтий диэн темаҕа. Почему у меня так, а у них так диэн. Эппэ, Христина Ивановна истэн олороҕун да бардым. Инньэ гынан сүбэлиир Надежда да Гуляева, сүбэлиир, выключи микрофон. аһаа, тоҕо мин маннык бэргээн кэллим, тоҕо мин бэргиэхтээхпиний диэн, тоҕо саахарым олох түспэтий диэн эттэ. Микрофон Надежда Гуляева, Пожалуйста, выключи мин олох микрофон. с молодости хроник киһи ыарыыта ыллыҥ даҕаны волшебная палочка курдук размахнула ручкой сүтэҕэ албап буолла дии буотта итини усиленно просто усиленно есть төһөлүүнү иһэҕиний диэн ону мин этэбин по одной каждый день линейно много пью диибин этого мало диир мало эн буоллаҕына иһэҕин ол аата эн туохтук иһэр эбиккин дии как профилактику пьешь уонна хантан үчүгэй буолан иһиэххиний диир Дьэ с тех пор, как она сказала мне, дьэ ону дьэ услышала я наконец-то, да, услышала, өттүк өйдөөммүн, я усилила Витабрейн, это как его, не инулин, холобура иккилииннэн истиир. Иккилиинэн иһэн саайдым, кынным, барытын, туох баарын барытын мин олох беспощадно элбэхтик да истим мин эптэ. Күн бүгүҥҥэ дылы диэбит курдук. Оннук иһэммин арай саахарым түһэн барда, холестериным түһэн барда, естественно. Ити холестерин эмэ диэн статин мөөнө төһөлөөх испитим буолуой да эһэгэрим үс прямо үстүү олох күнүн аайы иһиэххэ наада этэ наада буолла. Химиир түспэт кини буоллаҕынан туохтуур тутар эрэ дальше таһаарбат түһэрбэт уонна тутан кэбиһэр уонна таһаарбат уонна көмөлөспөт. Это я уже кырдьаҕас били ыарыһах буолан билэбин мин итиэмтэри. Столько побочек мы наглотались на своем веку, вот-то. Одно лечили, другое мы калечили, в конце-то концов. Это надо понимать, ребята. Чахчы этэбин ити мин. Уонна чэ холестериммытын бүттэ уонна миэхэ хаамай үөрэрим диэн тугуй? У меня туох чи улучшился гормональный фон диэн этэбин эп. Ол аата буоллаҕына ити гормоным оонньуура, гормоным миигин сии сылдьара, онтукайым миэнэ арыый да тутуллар бэрээдэктэнэн эрэриттэн үөрэбин. Ол аата кини хамсыыр, но урукку курдук олох сотору-сотору маннык буолбакка эрээри, холобура сайыны быһа үчүгэй баайдык сырытта месяца два-три даже һэ. Онтон Ньурбаҕа кэллим бу күһүн туш гынан баран Хүрбэттэн таҕыста диэн хайдаҕый ото онно конечно миигин укачайдаан иҥинчэ уже состояние плохое было ону мин туттара оҕустум анализ туттара оҕустум ото естественно гормоммун иһин биир гормоммун иһин биир дозатын улаатыннаран олоробун в данное время но я уже чувствую что мне хорошо уже ити буоллаҕына туох баар эмтэртэн барытыттан арахсыбытым мин ыраатта постепенно но барытыттан арахсыбытым Эптэ. Но только вот гормон бэриммэххэ сылдьар. Гормоммун, конечно, мин дозатын улаатыннаран, то кыччаатыннаран иһэ сылдьабын. Иначе мне не жить. Сами понимаете. Ити гормональный фон миэхэ уларыйан эрэриттэн мин аһара диэн астынабын уонна үөрэбин. Это мой успех. Били академия успех вместе успех диэн миэхэ это мой успех. Уонна буоллаҕына туох миэхэ үһүттэ бу голова как бы сказать головокружение у меня было бу бүтэһик сылларга он меня достал настолько постоянно иһиирэ сылдьар постоянно иһиирэ сылдьар в ушах киһини эрбэтэ уже бүтэр буолла онно эптэ Уонна оо һытаарыкынныҥ оо дьэ кулахачытар һытыахпын да куттанар этим дии мин да. Ороҥҥо һытаарыкынным даҕаны кулахачытар олох просто тимирэҕи өйгүн сүтэрэ сыһыаххар дылы. Эмиэ тугу да билбэттэр этэ. Төһөлөөх невропатолог миигин көрбүтэ буолуо, төһөлөөх элбэх. Тугу да булбат. Ол туох эрэ баар үһү, типа ол ничего, это возрастное эҥин диэн иһэллэр. Ону мин уже көрдөрө да сатаабаппын билигин. Мин балыыһаҕа киирбэтэҕим, с тех пор били сүүрбэт кыһылга сайын киирбиппиттэн этэҥҥэ күн бүгүҥҥэ дылы балыыһаҕа киирэ иликпин. Айыы тойон таҥара, слава богу, когда со мной такое было, если я в году по три-четыре раза по больницам лежала и шасталась. Поликлиника диэки сылдьыбатта буоллум мин чахчы. Ити гормоммун эрэ туттараарыбын барабын. Вот, что у меня еще было-то? Ону ушли боли в суставах. Сустав киэнэ мин илии атах киэнэ диэн эппэппин. У меня бу суставы тазобедренный сустав бу бу туох хахалыыта туох диэний бу Өттүк өттүк уҥуоҕа. Э? Өттүк уҥуоҕа да? Бу манан не чаха ну короче бу тазобедренный суставым буоллаҕына били Тазобедренный сустав. Туох уонна сиһим сиһим диэ аха диваҥҥа сытан баран маннык сыттаххына олох просто маннык немеччи сытан сытан хаалар уонна кыайан эргийбэххин били не можешь переворачиваться ни в одну ни в другую сторону холобура с болями с большими болями эрэ маннык эргийэҕин урбуйаҕын эт ол сустав ыарыыта миэхэ онтукайым сүппүтүттэн оо бу дьолу сарсыарда маннык уһуктан турдахха киһи ыалдьыбакка турар диэнин дьэ мин бу академияҕа кэлэн бараммын билэн сылдьабын ол иннинэ буолла оҕонньор тардан туруоруохтаах оҕонньор наскыыбын кэтэрдиэхтээх таһырдьа таххарга оҕонньор бөтүн атаҕын таҥаһын кэтэрдиэхтээх Оннук аны умывальникка баран баран умывальникка кэлэн баран иккилиибин маннык өйөнөн туран хуунуохтаахпын это ну это что такое вот настолько у меня вот эти вот суставы уонна сиһим оннук ыалдьар этэ ол бүөрбүттэн эмиэ эбитэ ол ыарыы. Аны туран туоҕуҥ эмит ыарыйда даҕаны хроническай ыарыылаах дьоннор бары билэргэ буолуо, биир орган тугуҥ эрэ ыарыйда даҕаны, холобур, хабаҕым тоҥоору хабаҕым ыарыйда да уже начинается цистит, начинается бөр, начинается панкреатит, начинается уже һааҕын хатан киирэн барар, барыта ыадьан киирэн барар. В итоге ты не знаешь, все болит. Совокупно. Понимаете, да? Инньэ гынан ити бырааска көрдөрөбүн бачча элбэх эми хуруйар. Бу онтон бырааһыҥ буола балыыһаҕа сыттах атын бырааһыҥ ырар, ол быраас бачча элбэҕи хуруйар. Чэ, маннык пачканнан я столько наглоталась этих таблеток. Ой, ребята, я сейчас, я прям ытыахпын эрэ баҕарабын, һэ? Потому что я избавилась от всего этого. Вот. Уонна хаамай үөрэрим диэн буоллаҕына тугу этэбин? Ити сүрэҕим ыарыытыттан, ити сүрэҕим ыарыыта эти систематические такие приступы. Они же у меня, как бы сказать, сопровождались только реанимацией. Хайдах да дьиэҕэ кыайан түһэрбэххинэн, икки-үстэн тахха удар саайа сытар буолла. Эн уже, били, криска киирэн сытар киһи хантан дьиэр бэйэҥ ылыаххыный, ону только балыыһа эрэ ылар ол пристубу. Я настолько уже начала сдаваться эти приступтан. Олох паническая атака буола, дьэ сүрэҕим приступ. Аны В любое время дня и суток киирэрэ, оо дьэ, охторор үчүгэй аҕайдык. Инньэ гынан дьэ туох ыйытыылааххытын бэлэмнэнэн олоруҥ, у меня весь букет, кимиэхэ туох ыыры баарын мин барытын бэйэбинэн билэн этэбин. Холобура, у меня организм весь такой гнилой. Розалия Семеновна? Был диэххэ. Розалия Сейчас я Семеновна? уже справляюсь, уонна поправляюсь. Ну, естественно, онтукайыҥ иһиммит там время нужно, олох ыарыһах дьоннор, биһи курдук ыарыһах дьоннор, они все равно годами будем лечиться. Ити икки сылынан олох үчүгэй буолбут ремиссияны ааһан үчүгэй буолбут дьоннору иһиттэхпинэ, көрдөхпүнэ наһаа үөрэбин. Ол аата мин эмиэ оннук буолабын диэн улахан бүк эрэллээхпин уонна. Пожалуйста, ыйытыҥ. Я на все Розалия, ваши Сем... вопросы отвечу, Розалия потому Семеновна? что я через это сама прошла. Что верите, что не верите, тоже в лицо говорите. Туох Розалия Семеновна? Ити Олох туох ис звуга кыра баҕайы дии, тоҕо итинник буолта буолуой? Отуй кыпкар тигиһиллэбин да? Тахсан баран киирэбин да, били Э, баарын ким эрэ звонну хатыһыспыта, ол иһин звугум итинник буолуо диэн эппитим дии. Уо Кэнэ эйиэнэ үчүгэй. үчүгэй, эйиэнэ эйиэнэ той үчүгэй. Эн Эн тугу? эһиэнэ хуоҕа эбит миэхэ олох. Иһиллибэппин да? Почти. Эн тугу эрэ Татьяна кэпсии киирин олорун, кыра мин оҕус. тахсан баран киириэм. Татьяна, Аха, дьонноргун кытта отвлекай их, пожалуйста. аха. Я отвлекай. Туох иһиттигит тибот туох элбэх баҕайы улахан баҕайы диагнозтаах холобур ити Розалия Семеновна туох бэттэх кэлбитигэр үөрэн бүгүн эһигитин тыла бу туох санаатын үллэстэрин сөп. Туох итэҕэйиэххэ наада. Той идэргит буолна ити кини эмиэ аан бастаан итэҕэйбэккэбин буоллаҕына бириэмэбин ыыппытым диэн дии. Сөп. Ону буолна туох биһиги сахалар буолна туох итэҕэйэрбит били бэйэбит нөҥүө аһартахпытына, амсайдахпытына, сыттаатахпытына, туттахпытына, хаптахпытына диэн дии. Сөп. Ону буолна холобура бу маннык дьоннор киирэннэр бэйэлэрин результаттарын отой маннык туох Дьон иннигэр аһаҕастык этэллэрэ, хорсуннук маннык эһиэхэ кэпсииллэрэ, холобура, туох үтүөнү баҕарыы биир көрүҥэ буоллаҕа дии. Уонна буоллаҕына, холобура, кини истэн олорон киһи хайдах итэҕэйбэт буолуоҕай диэн дии. Сөп ол иһин буоллаҕына биһи продукцияларбыт буолан сүрдээх уникальнайдар сөп, туһалыыллар. Онон мин билигин Розалия Семеновнаҕа ыйытыы биэриэхпин баҕарабын. Иһиллэр буоллум да, Розалия Семеновна? Иһиллэр буолар. Аха, Аха. иһиллэр буолар. Сөп. Ити продукциялары буолна хорсуннук иһэммин мин маннык туох результаттары ыллым диэтиҥ дии. Сөп. Ону буолна Yes. эн билигин сөп туох ханнык результат ханнык продукциялары күҥҥэ хастыыта испиккин маны көрдөрө-көрдөрө мин маны испитим уонна бу маны Ага. маны иһэ сылдьабын ман баччата иһэбин күҥҥэ диэн көрдөрөҕүн да. Холобура, эн Көрдөрөр. курдук эмиэ кыһалҕалаахтар эмиэ баар буолуохтарын сөп буолаа дии манна. Холобура, холобура, Аха. ты 98 диэн баар хэпте. Ты Мгм. 98 диэни аан бастаан били кэлэригэр мин уже испитим эмиэ. Мгм. Билигин бол ол ол онтон кэлин били хынньана хынньана хотору диэн испэт буолбутум. Мгм. Онтон бу кэлин эмиэ саҕалаатым. Я уже месяц как пью. Мгм. Маны буоллаҕына мин күҥҥэ иккитэ иһэбин. Ким эрэ киирдэ. Мгм. Маны Мгм. мин күҥҥэ иккитэ иһэбин оҕолор. Холобура, ты 98. Киэһэ уонна сарсыарда да? Ага. Холобура, до Мгм. обеда и после обеда. Кэмпе Мгм. курдук. Вот я с утра начинаю буманта, уонна Мгм. я начинаю утро свое дый. Бу. Бу китте Мгм. хаҕылыыбын. Мгм. Холобура, аҕыйах минута расхождениелыаххытын сөп, но я сразу мантык уһуктааттаҕына мантыкайбын ууну кытта иһэн кэбиһэбин, оҕонньор кытта чайдыырбар оҕонньор чайдыыр, мин олорон эрэммин, били чайбын оннугар уубун сылаас уубун иһэ мантыбын иһэн кээһэбин. Мгм. Вот, мин сарсыардам итэһэ аҕаланна. Мгм. Онтон билигин күһүн дии. Мгм. Антивируһу буоллаҕына э, постоянно испэппин, это надо Мгм. сказать честно. Билигин буоллаҕына күһүн буолан иһэбин бу, Мгм. потому что я не хочу болеть. Мгм. Автобуска барарбар Ньурба киирэрбэр, центрга киирэрбэр иҥин обязательно мантыбын олоҕу укта сылдьаммын сии сылдьабын холобура. Мгм. Күҥҥэ биирдэ иһиибин, билигин профилактика курдук. Мгм. Ыалдьыбытым эбитэ буоллар, холобура, мин, если были какие-то ощущения болезни, да, там, простудных Мгм. заболеваний, я бы уже пропила их по, по одной хотя бы три раза в день. Мгм. Иһиэм этэ, ыарыйбыппын биллэхпинэ, Мгм. иилибэттэр ыалдьан эрэрбин биллэхпинэ, сразу иккини биирдэһэҥээбин. Холобура, Мгм. урут оннуккун Мгм. эрэ этибит. Мгм. Били билигин этэҥҥэ, билиги ыалдьыбат буолан профилактика курдук иһэбин. Өйдөөтүгүт да? Мгм. Уонна бу мин сүрэхтээх киһи кардиовитины элбэҕи испитим мин. Христина Ивановна этэринэн, холобура, Мгм. күҥҥэ үстэҥин, иккилииннэн күҥҥэ иккитэ үстэҥин иһэр этим. Мгм. Урут, билиги Мгм. дьэрдэхпинэ. Билигин Мгм. маны мин иккитэ иһэбин. Эмиэ Мгм. до обеда и после обеда диэбит курдук. Мгм. Ити утром иҥин кэнниттэн. Мгм. Мини постоянно, на постоянной основе я пью кедровитин. Мгм. Тоже два раза пью. Мгм. Каждый божий день. По два, по одной два раза. Уто Мгм. эмиэ эбиэтиннигэр эбиэккэннигэр. Мгм. Кедровитин обязательно я пью. Мгм. Потому что менин иммунитетым суох буолла, аутоиммуннайдаах киһи. Кстати, Мгм. аутоиммуннайдаахтар иммунитеттара суох олор, онон советую всем. Не инулин диэн баар. Дьэ мин маны естественным образом элбэхтик иһэ иһэр испитим эптэ. Мгм. Иккилииннэн да испитим, билигин били ыйааһыммын наһаа ол сүүсчэкэ киһилээх эрдэхпинэ, конечно, мин иккилииннэн иһэрим чуоккай буоллаа дии, күҥҥэ үстэҥин эптэ. Мгм. Билигин мин маны холобура иккитэ иһэбин. Мгм. Аһыам иннинэ эбиэккэ уонна аһыам баран киэһэ Биир Аһыам дьиҥнэн иннинэ да? вернее. Аһа, мин иккитэ аһыыбын уонна ол аһыам иннинэ мантыбын иһэбин, холобура. Мгм. Мгм. Обязательно. Аны, ну, есть такие моменты, да, ханна эмит сылдьыахха сөп или хан били тугу эрэ ымсыыран аһаан кээһиэххэ сөп иҥин вот тугу эрэ Мгм. перекусил там ымсыыран. А мин оччоҕуна мантыкайбын үһүспүн эмиэ иһэн кээһэбин перед сном. Мгм. Мин Мгм. маны иһиэбитим дии, мин маны я не хочу, чтобы у меня там что-то опять Мгм. встревожило. Ол иһин мин мантыбын күҥҥэ иккитэһэбин, если сыыһа бил элбэҕи онно манна сылдьан аһаан каастахпына үстэһэбин. Мгм. Өйдөнөр да? Оруну ким билбэт. Омега. Омега диэн отто барбытыгар наада буотта. Мгм. Омеганы мин күҥҥэ иккитэһэбин. Эмиэ Мгм. так же утром уонна обязательно иккитэһэбин омеганы. Мгм. Отоһорохтор профилак. Эдэр дьоннор холобура доруобай иҥин дьон естественно күҥҥэ биирдэ истэхтэринэ сөп диэн дии вот как Мгм. профилактика вот у них проходит. Оттон миэнэ буоллаҕына хроническое заболевание, тем более неизлечимое, я пью два раза. Мгм. Мгм. Витабрейн. Мин Витабрейны наһаа диэн биирдэрэ иһэр этим. Мгм. Күҥҥэ утуйуом иннинэ биирдэрэ. Билигин почему-то мин бу эми наһаа эми буолан аһылыкпын наһаа били ааҕан элбэҕи истэн иҥин бараммын бу күһүн холобура бу күһүн буоллан кыһын буол хаҕыланна ону бу күһүн буоллаҕына эмиэ эмиэ шум вот этот шум в ушах уже иһиири свист уже проявился проявился ол аата били мин мозгабар иһин биир ыаддьарым туга иһин биир сылдьар буолла ханнара иһин биир сигнал биэрэр эн ыаддьаарыкын мыккын диэн курдук хэптэ шум в ушах свист начался я уже стала принимать после обеда эбэһээт иһэбин маны уонна киэһэ утуйарбар иһэбин хойут Вот. Уонна естественным образом у меня вода. Я пью очень много. Хороҕор били тохтоор Розалия диэх бэйэбин бэйэбин тохтотуохпун наада. Прямо олох утата сылдьар киһи курдук иһэбин. Аны аны мин балыгымсахпын эҕэрим дьэ балык сиибин дии туустааҥ балык иһэн кээһэбин ээ. Иһин биир аһыыбын кыралаан. Уонна бу маннык аһыыбын, но только кыра пропорциянан хэптэ. Ол били урукку курдук кимиччи химинээһин диэн суох. Оны өйдүөххэ наада. Ол бэйэҥ подсознаниеҕыттан кэлин кэлэр. Кэлин, ол иһин бары бары куттаналлар дии дьоннор. Уу дьэ аһаабата эбит кыппатта манна хайда аһаабакка сылдьыахпыный диэн. Уох оннук буотах оҕолор. Баһаалыста туһугар аһыыгыт, но только көрүнэн аһыыгыт. И все. Иккитэ аһааҥ, холобура, киэһэ сэттэҕэ, алтаҕа аһаан бараҥҥыт, күнүскэ дылы бу мантыкайгытынан перекустаан иҥин сылдьаҕыт буолуо. Уонна батончигым баар, кстати. Ол батончигы аччыктаары гынныҥ даҕаны кыра-кыра биирдэ тутан кээспэппин. Мин ол батончигы маннык пропорционально кырбаан кэбиһэбин уонна кэлэ бара сылдьан иһиибин, эптэ холобура. Саахардаах дьоннорго оһуобай. То мен мен сахардаах этим дии. Он такой кытта я же тоже боролась в свое время. Вот. У меня вопрос. Бугун иһэбин эбэһээччэ. У меня Уонна буолла вопрос. бу маны иһэбин. Бу маны буоллаҕына обычно мин били подсознаниеҕар хака киһитигэр баар хэптэ да тем более хэбэскэ хаҕынааҕы биһиэхэ добавочный чай добавочный чай диэн ааттыыбыт ну типа как полдник да получается понятие полдника бу маны буоллаҕына организм все равно начинает если что-то требовать бу баар перекус наһаа үчүгэй Woman диэ. Женскай быт, ага. Woman мыт. Розалия, Женское дело. Ага. дай задать вопрос. Сколько скинула вес за весь период? Не поняла. Ыйааһыҥҥын төһө түһэрдиҥ диэтэ. Бу маны один раз я пью. Уох, Один раз. ыйааһының төһө түстэ диир. А? Бу, бу, бу ыйааһының төһө түстэ диир. Вес Вопрос повторите, сколько пожалуйста. скинула? Я не... Сколько скинула вес? 25 килограмм. Ну, почти 26. Я сегодня взвесилась, да, у меня было не 69 килограмм и 200 грамм. Алтон киилэ үс этим бүгүн хассырда. Ынньах турар. Ол аата мин сэттуон этим бу хотуртаҥ А, звук пропал. Мгм. Сибэһэ Уонна бу киэһээҥҥим бу киэһээҥҥибин эбэһээт нэһиибин дьэ бу витабрейммын кытта. Налыччы баҕайы олорон эрэн перед телевизором били туоҕум академиям иннинэ эҥин дьэ сиибин да маны. Огунан баран мин биир привычка мин били бессонница по возрастной быһыылаах уопсайынан я уонна тем более водолей ол водолейдар уулара аҕыйах онньугунан мин аҕыйахтык утуйабын уруккуттан даҕаны вот уонна ол ыаддьар муҥун көрөн түүнү бу утуйааччы муһи билигин утуйдахпына буквальном смысле түөтүҥүн чаас утуйдум даҕаны олох чэпчэкиник сылдьабын честное слово Мгм. Эбэсэ биир ити туох элбэх па продукцияны хоро билигин иһэҕин дии? Һэп Продукциялары итинтикэйгин ааха итинтикэйгин хайдах эн холобура ылаҕыный? Холобура дохуотка таххаҥҥын дуу, бэйэҥ харчыгар дуу, дьоно маркетины сүбэтик Мин ыйга суруттарар продукциям ынырык элбэх, ынырык да буолбатар продукции много никогда не бывает. Я еще хочу. Чэ мин 5-6 заказ оҥорор буоллум холобура, хэпте оҕолор. Я скажу так, с февраля месяца сначала били бары киирбиттэригэр мин маннык гынным. То дьэ миэхэ эттилэр ахан чэ бары бары истэн бары кэпсэтэр этибитчи. Дьэ манна вперед да вперед ким бассар оҕолору кто хочет, кто желает, пожалуйста, туохха барыҥ диэн вот бу через онлайн үөрэххэ киириҥ диэн. Мин элбэх туохтар ааспытым дии били. Ээ, хата мин бассабын буоллаҕа дии, дохуокка таҕыстахпына оттон миэхэ дьолум диэн ол буоллаҕа дии диэн мин сразу олох сразу моментально сөбүлэспитим уонна барбытым. Уонна мин оҕолор билигин 70-80 тыһыынча дохуоттаахпын ыйга. Плохо да? Наһаа үчүгэй. Татьяна, наһаа үчүгэй Отой буотах үчүгэй. да? Наһаа үчүгэй. Мгм. Аны миэхэ билигин 35 тыһыынча, пенсиябынааҕар элбэх, пенсиялаахпын. По бонусу жизни. Плохо, что ли? Ый аайы первого числа миэхэ наһаа үчүгэйдик 35 тыһыынча кэлэн лас гынан түһэн хаалар. Онтукай бараби миэхэ CV. CV диэн оҕолор ити аата биһиэ туохпут Недельный скажи. хамнаска. Баалбыт. Ага, баалбыт, баалбыт түһэр. Вот я зарабатываю 70-80 тысяч в месяц. Пенсионерка, сидя в доме у себя, телефонунан, главное, айахпына хатаммына ыйытта буолабын, били Зыковы буолуохтарыгар дылы ыйытабын хэптээн хороҕор. Онтукуттан бэйэм кыбыстан ылабын эптэ. Ээ, уонна эмиэ хаста өйдөөбөтөхпүнэ Уонна туохта тугу эмит били сыыһа-халты өйдүөм аны тугу эрэ пропусти гыныам диэммин мин олох сразу олох телефон үрдүгэр түһэбин уонна ыйытан иһэбин. Ким да буоллун. Иза да буоллун, Христина Ивановна да буоллун, это Еленабын олох дятел курдук маннык тоҥсуйа сытабын буолла. Дальше тугу гынабыный дьэ, дальше тугу гынабыный диэ. Академияны истэр буолбутум. Лена миигин академияны истибэт этим мин бастаан туом эрэлиэриити киһигит наһаа элбэҕи повторяйдыыр дии. Акаары киһи этэр курдук ти диэн өһүргэниэхтээхпин өссө мин эптэ. Аа дьэ бил натох той өйдөөх баайдык туттабын быһыылаах отто ханаабар. Наһаа элбэҕи лахсыйар олох истибэппин хайаабаппын диэн иннибин биэрбэккэ олорбутум ээ. Дьэ онтон ити кэлин истэр просто ыйытта-ыйыт тугу иһиттиҥ дьэ дии-дии Ленам эмиэ миигин эрэйдэнэн үөрэппит ити Ленам эптэ. Туох да эрэй бөҕөнү көрбүт кыыс ити мин туспар. Инньэ гынан махталым муҥура суох мин киниэхэ. Ол гынан үөрэтэн ити академияны кистэн истэ үөрэнэн мин ити мин да буочча паҕырыстан эрэбин дии. Академияны истибэтэҕим буоллар мин я не знаю, что бы со мной было. 80 тыһыынча соккуобай түһэрэ диэн бу киһитигэр хакамаахыныгар туох куһаҕаннааҕый оҕолор ээ? Мин хатыыр буоллахпына арыый эдэрчилэр эһэҕэ да хатыаххыт суоҕа ээ? Этиҥ эрэ миэхэ. Уон ыйытан иһиҥ, таах олорумаҥ истэн баран. Төһө элбэх киһи киирбитин көрөн этэрэ миэхэ. Сүүстэн таха киһи киирбитэ. Ото вот сүүстэн таха киһиттэн биир, биир эрэ вопрос киириэхтээхтэр. Ыйытан иһиҥ. Ким Я вам обещала, Розалия Семеновнаҕа биэрин ыйыталаһан иһиэххэ Розалия дорообо, мин Любовь диэммин. Ыйытаарыбын Омега изжогалыыр даа киһиэхэ. По себе биллэхпинэ буоллаҕына миэхэ ити холобура миэ мочекаменнайдаах ыарыылаах этим һэ мочекаменнайбын суруйбатахпын ити чэ чэ буоллун у меня их много ол мочекаменнайдаахпыттан мин куттаммытым конечно омеганы иһэрбиттэн бастаан ону испитим уонна честно скажу миигин иккитэ приступтаппыта Ол аата мин били песокпун таһаарар буоллаа дии батта. Хаанынан кыччыйдыгы бэйэм билэр ыырым буоллаҕа дии. Бэйэм билэр ыалым абсолютно хаанынан кыратык иктэппитэ уонна олох били Хуох буолла, кэлбэт буолла, иигин кэлбэт. Инньэ гынан күүстээх икки приступ ылбытым уонна эмтэммитим. Эмтэнэртэн олоххуттаныма, эмкитин иһэҕит уонна маны эмиэ иһэҕит. Обязательно. Сразу үтүөрэн хаалбытым. Онтон Просто изжогалаабатаҕа да? сразу, конечно. Розалия изжогалаабатаҕа да инник кини ыйыттылар. Ити Изжогалаабатаҕым, изжогам уох этэ, ха. Честное слово. Изжога диэнинэн буллаҕына мин ити приступ били туох холецистит буоллахпына, конечно, изжогалааччыбын, но омега кэнниттэн не было. Честно слово этэбин. Может, это от организма зависимо. Атын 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 киһи киэнэ баҕар атын атын буолуо. Мин изжогалаабатаҕым омегаттан. Здравствуйте, мин Чурапчыттан Мария Никитина. Мин буоллаҕына саҥа бу сентябрьга киирдим кэргэмминэ. Онно Так. иһэ онон наһаа үчүгэйдик кэпсээтиҥ дии Розалия Семеновна да. Ону буолла Спасибо. туох вопростаахпын. Били продукциябын атыылаһан ылабын диэн үчүгэй диэттиҥ дибэт да. Так. Ону ити атыылаһар кэлэн буолла Академия успеха ити онлайн үөрэннэҕин дии да. Ону үөрэтэллэр да. Тугун хайдаҕын маннык смыслеттан мин өйдөөһүмүнэн буоллаҕына эн төһөннөн элбэх киһи маннык киирэр ол киһи продукциятын заказтыы буоллаҕына хаччы кэлэн түһэр быһыылаах да или сыыһа өйдөөтүм Аха. дуу. Мин саҥа Итини киирдим. итини буоллаҕына оттон ити мин наһаа үчүгэй менеджердаах буоламмын эмиэ итинник боппуруостары биэрэр этим Еленаҕа. Кини буоллаҕына миэхэ олох совет биэрбитэ маннык диэн. Мин чисто бэйэм пенсиябынан барытын ылан олордоҕум диорут аһыырбар. Это было аҥар тоҕус ый кэриҥэ мин бэйэм атыылаһан олорбутум. Ол кэнниттэн Розалия эн киһитэ киллэр, дьоҥҥо кэпсээ, дьоҥҥо сүбэлээ, оччоҕуна дьон өйдүөҕэ диэн. Тоҕо эрэ миэхэ ити бастакы ыйдарбар постепенно дьоннор киирэн барбыттара. Аны мин сылдьар сирим диэн туох этэй оҕолор? Мин сылдьар сирим такси, мин сылдьар сирим автобус уонна поликлиника. Магазиннарга мин сылдьыбат этим. Мин магазиннарга абсолютно Ой, Людмила, Людмила, туоххунар араҕан да микрофоҥҥун. Потому что мин магазиҥҥа сылдьар кыаҕа суох этим. Маҕаһыыҥҥа паапабыт сылдьар. Ол иһин мин сирим такси, автобус, поликлиника. Мин онно бүгүн олорбоппун кэпсиибин. Уочаракка олорон кэпсиибин, онно олорон кэпсиибин. Оннукунан миэхэ дьоннор киирэн-киирэн барбыттара. Мин бастакы же тренингэ Христина Ивановна кэлэн оҥорбута бастакы тренина Ньурбаҕа. Ол киэһэ түүн олорон мин сразу түөрт киһини киллэрбитим. Бэһис киһибэр буоллаҕына кыттыһаннар ылбыттара. Ол хакка кыттыһан ылар иҥин диэни мин билбэппин эбит. Эптэ билигин билэбин, конечно. Кыттыһан биэс, ол аата буоллаҕына мин биэс киһини киллэрээппин кытта свободный плаваниеҕа уже таҕыстым. Свобод. Розалия тугу заказтыгын бесплатно диэбиттэрэ. Прикиньте, бастакы же күммэр. Ол Итинник аата айахпытын холобура арыйыахта атыахтаахпытын, дьоҥҥо элбэхтик кэпсиэхтээхпитин, дьон бэйэтэ Кристина өйдөөн Ивановна баар кэлиэхтээх. Хуохтар бо киһи наадыйдаҕына дьэ бээ-бээ оҕолор. Киирэн истибэтэххэ хайдаарыкынан аахсыталыыр буолуохтаахпын. Елена баар эбит. Елена, Еленам бар да, Елена Баар, Николаевна баар. бар да. Баарбын. Оттон кэпсээри хайдах курдук олорбуппутун, түүнү быһа олорбуппутун. Ньурбаҕа вас не было, я через онлайн с нами сидела. Биэс киһини, түөрт киһини киллэрээттэҕинэ бэһис киһибэр бэйэҕит кыттыһан ылбыккыт, и я на свободное плавание тахсан кэлбитим дии. Бесплатно заказала первый заказ. Вот Оннук так этэ, было. этэ. Ол бастакы маҕаһыын арыллыбытын ити кэпсиир. Январь үрбэ Да, түөртүгэр да, да. Ол Вот. аата дьоҥҥо биһиги кэпсиэхтээхпит диэн айахпытын атан кэпсээтэхпинэ дьон бэйэтэ өйдөөн, Айаҕыттан бэйэтин кэпсиэххэ наада туругун уонна көрүнүөн баҕаран тиийэн уонна кэлэр дьоннор диэн. буоллаҕына маннык гыналлар эбит оҕолор. Когда Результаккын отличниктааххыный көрөллөр. Результат бэйэтигэр на. Холобура, мин результатым баар. Почему? Потому что маннык эмиэ спаҕайы киһилэрэ хиндоводча ырдаҕым дии. Вот 25 киилэ тыалай. Одна четвертая часть туши жеребятины. Это, это страшное дело, ребята. Представляете, сколько килограмм? 25 килограмм мяса и жира исчезли. Еще один Конечно, вопрос. люди смотрят на меня, да, они удивляются. Роза, Было как вы скинули вес? Нет, Конечно, Наталья Семеновна, еще один вопрос, последний. пожалуйста. Улаата буоллаҕына эн бэйэҥ регистрациялаан, билэ хатаабат дьоннор бааллар. Не бэйэҥ регистрациялаан киллэрэҕин да? Магазин арыйалларыгар. Ити регистрация делатыгар буоллаҕына, мин сразу этэбин. Мин ити регистрациялыыр иҥин делаҕа ынырык мөлтөхпүн техническай өттүгэр. А все, во всем остальном у меня вроде как данные есть. Это я люблю там с людьми общаться, я людей били маннык бэйэбэр оннук баар былыргыттан эптэ. Он, ону киһи туһаныан надо. У всех людей есть свои возможности, но они разные. Ну, например, мин телефон хатаабаппын диэн почему-то я же не сижу. Я же долблю, своих девчонок долблю, помогите мне день. Я долблю свою Елену, прошу, долблю диэбин Дятел курдукпун диэн эппитим дии. Чуть что мин киһи киллэрээри кынным да аан дойду барыта билиэхтээх, сразу этэбин. Просто киһи киллэрэн эрэбин дьэ түргэнник да түргэнник миэхэ да миэхэ диибин. Конечно, Туоха хас Тарым куда биирдии вы киһиэхэ делись? Э, онтон иннин хас оруоһук би гынаары сата. Да билигин, конечно, хата хатыыр буолан эрэбин. Чё там греха таить? Да, да, уже хатаан эрэбин дьэ. Ону хатаабаппын диэн олорон хаалбаккыт. У вас есть менеджер. Пусть они помогают. Холобура Хатаабаппын диэн билиммин. безвыходного положения не бывает диир курдук да? Да, да, безвыходных положений не бывает. Барытыгар киһи кистэниһэхтэ. Туох ити бэйэҕит регистрациялыыгыт дуо диэн ити ыйытыыга эмиэ кырдык чопчулаан биэриим эрэ дии. Сөп. Ити туохха уонна хатаабат дьоннорго көмөлөһөр бөҕө буоллаххыт, менеджер буоллаххытына дьонноргутугар син биир Конечно, көмөлөһөҕүт. конечно. Аһа. Хайдах да көмөтө суох хайаабаттар бу ыйан кэрдэн аны туран буолна холобура отой отой тугу да хатаабат буоллаххытына холобура ити менеджергит диэтэ диэбэт да ону таһынан буолна холобура хаҥа киирэр дьоннор бу туох хас чэппиэр аайы бу маннык дьоннор киирэннэр кэпсиир дьоннор урут кинилэр буоллаҕына опыттаахтар сөп аны туран буоллаҕына бу туох Саха сиригэр холобура элбэх элбэх маннык туох уже опыттаах диэххэ сөп опыттаах партнердар баар буоллулар сөп олорго тахсаҥҥыт үчүгэй баҕайытык холобура Саха сирэ бэйэтэ биир хамаанда диэбит курдук дии сөп онон Да, буоллаҕына да. аха кимиэхэ баҕарар даҕаны маннык холобура обращаться гыннаххытына холобура ким баҕарар көмөлөһүөн сөп диэн ити регистрацияны сүбэлээн амалаан биэриэн сөп диэн сөп ол гынан буолна сүнньүнэн туох бэйэҕит ол наадаттан бэйэҕит сатыы сатыахтааххыт сөп менеджер бэйэтэ хатыы хатыахтаах. Холобура, эн кэнниттэн хамаанда холобура ол дьоннору киллэрдэххинэ эппиэтинэс диэн турар. Ол иһин буолна ол эппиэтинэскэр эппиэттиир эппиэттиир буоларга онно кыһаныахтааххын. Сөп онон буолан ити академияҕа киирэн үөрэниҥ диэтэ диэбэт да сөп. Академияҕа киирэн үөрэнэн холобура менеджердэргититтэн консультация ылан аны туран хас суббота аайы биһиэхэ Саха сиригэр буоллаҕына туох презентация ыыталлар Саха сирин партнердара. Сөп? Ол онно сылдьаҥҥыт, ол онно тиийдэххитинэ эмиэ холобура элбэҕи истэҕит, билэҕит. Онно эмиэ холобура ити туох маркетины, ити хайдах регистрациялары эмиэ үөрэтэллэр. Сөп? Аны туран бу эттим бу чэппиэр аайы бу маннык аһаҕас эмиэ туох тахсабыт. Ол манна тахсыбыт дьоннорго таххаҥҥа холобура эмиэ сүбэ-ама ылыаххытын сөп. Дьэ, баҕарбыт киһиэхэ үлэлиэн баҕарбыт киһиэхэ уонна холобура бэйэтэ хамаандаланан ол хамаандатын тутуон баҕарбыт киһиэхэ туох аан аһаҕас биһиэхэ. Тугу баҕарар ханна баҕарар холобура хайа да диэки хайыс диэбит курдук да наһаа оттон төһө кыалларынан маннык элбэх тугу хайысханы барытын маннык хаба сатыыбыт сөп. Дьоҥҥо көмөлөһөр. Ыалтан хор бэйэбит бу улууска олорор дьоннор эмиэ манна эмиэ презентация ыытан кэлин көмөлөһөбүт, регистрацияҕа үөрэтэбит эҥин диэн туох кыһаммыт киһиэхэ аны туран туох хас биирдии маннык презентацияларбытын иһин барытын видеоҕа устабыт иһин диэбит записьтыыбыт дии ол ону киирэн истэн иһин баҕарбыт киһиэхэ чахчы били үөрэнэ сатаабыт киһиэхэ аан аһаҕас биһиэхэ. Оруобуна сөпкөтөҕүн аха. Татьяна оруобуна сөпкөтөҕүн. Сат, баҕалаах киһи баҕанаҕыттар диэн баар сөп тоҕолор. Абсолютно олох онтон били зацикливайся гынан олорон хаалыа суохха наада. Просто двигайтесь. Баһаалыста табаарыстаргытын, дьонноргутун барыларын олох кэпсээн, киллэртээн иһиҥ. Оннооҕор миэхэ бу ханнык эрэ туох диэххэ сөбүй, техническэй өттүгэр телефоҥҥа мөлтөхпүн диэн баран олорбутум буоллар, саатан олорбутум буоллар миэхэ ким итиччэ хаччыны биэриэтэй, ким миэхэ босхо заказ оҥорон биэриэтэй оҕолоро? Ким мин семьябын итинэн аһатыа этэй? Бүгүн в город Мирный я отправила. Так, биир ыалай аптеканы биэс штука уонна бу манныктары түөрт штуканы ыыттым. Барытын сиэммэр в городе живет она. Тоҕо онно ыыттыҥ? Потому что киниэхэ буоллаҕына бу быччаххай көбөр диэн баар этэ эһэптэ. Мы ее проверяли, вот эдэр баҕайы студенны үөрэнэ сылдьа сырыттаҕына, ей было 17-18 лет тогда, Ону биһиги улахан обследование ыыттарбыт ыыппыт, онно буолла ее проверяли на онкологию и на туберкулез. Ол быччаххайы үтүөрбэххэ ынырыкта кыччыгый оҕо киэнэ отто били маннык тахсан хаалан ее прооперировали. Ол гынан баран улаханнык туохтан буоларын билбэтэхтэрэ, обычно итинник улахан быччаххайдаах ыарыылаах быччаххай өссө эптэ. Ол буола именно онкологияҕа сыһыаннаах эбит уонна туберкулезка. Слава Богу, таҥара көмөтүнэн ол икки уһуох этэ эптэ. Но эмтэнэн-эмтэнэн операцияланан тахсан баран бу сүтэ сылдьыбыта. Ей сейчас, слава Богу, 25 лет моей внучке, ол эмэ проявись буола сатыы сылдьар. Она сама мне не сказала, позавчера мама тэппитэ. Мама, доча киэнэ эмиэ быччаххайы көбө сатыы сылдьар эбитчи диэбитэ. А вот мои уши это услышали. Оҕонньорбор звонок суруйан, он у меня глухой, я ему написала, говорю, деда, так и так, внучкой опять становится что-то не то. Эмиэ быччаххайы көбөн эрэр. У тебя что есть там диэн дьэ куоракка бар дии оҕонньорум ону булунна а у меня мантыҥ маннык бар били мин уже заказ куоракка оҕонньор кэлэр диэн заказпын барытын куоракка оҥотторолоробун дии дьэ кэлиэхтээх этэ буоллаа дии вот пожалуйста бу бу маннык түөрдү барытын ыытта эптэ четыре и биир фитоаптека били закаһа эмиэ Без заказа ыыттым мин. Я бы могла бы разве, ребята, додумайтесь, без заказа аҥардас мин сиэммэр мирнэйгэ барда диэн хайдаҕый? А? Это для чего я передаю ей? Мин оҕом ыаддьыбатын диэн, мин сиэним ыаддьыбатын диэн буотах да. Кто бы ей так сделал, вот если не бабушка. Так что, бабушки, хватит сидеть дома. Короче, үлэлээбэт эмээххиттэр истиҥ миигин. Вы такие же возрастные, как и я. Короче, маннык гынаҕыт. Боруоста диэн баран түһүнэн кээһэҕит, дьонноргутун барыгытын маннык олох хайаҥ уонна үлэлээҥ через онлайн так себе олорумаҥ эптэ. Аһылык астыы-астыы олорумаҥ просто. Тупо. Астаан, конечно, но по времени маннык киирэҥҥит барытыгар олох киирсэн иһиҥ диэн наһаа ынырыктык сүбэлиибин. Бэйэҕит абыраныаххыт. Бэйэҕит абыраныаххыт. Ким да эһиэхэ чимэ диэбэт эптэ. Вы поймите, маҕаһыыҥҥа бараммыт биһиэхэ эрдэххинэбитий мы покупаем продукции вот-то. Маҕаһыын Амастан туохтар баалларый? Амастан производитель бар, эптэ. У нас тоже производитель бар. Биһиэ производительбит Артур Шаура. Шаура наш производитель. Также маҕаһыын кэннигэр эмиэ производители, там свои заводы есть. Оптовайга киирдилэр барытын маннык барда. Большой опт, средний опт, малый опт. Дьэ онтон эбиллэн-эбиллэн сыанабыт үрдээн-үрдээн эһиги ону сыанаҕа атыыластыгыт. Сыалаһэт 30% ылыаххыт оннугар хэт 10 бырыһыаҥҥа эһиги ыархан ыллыгыт. Ыархан сыанаҕа. Биһиэхэ уура хайдах гынарый? Биһиги 30 бырыһыаҥҥа чэпчэкитик ылабыт кини продукциятын. Хэт туонаҕа 10 бырыһыаҥҥа буолбатах оҕолор. Биһиэни кинилэр бу холобура биһиги системабыт буоллаҕына бу былыргы системабыт олоробут мы только им деньги отдаем мы их делаем богатыми сами беднеем Шаура киэнигэр наоборот киниэнэ буолла биһиэ 100 бырыһыантан 30 бырыһыаныгар эрэ атыылыр хэт бырыһыанын өссө биһиэхэ кешбэгынан саайан төптөрү ыытар хэпте бу хайдаҕый оҕолор а тоҕону туһаммаппытый я биһиги 70% он отдает нам над үлэлиир дьоҥҥо сивиннэн Итини надо различить. Наша схема вообще работает абсолютно по другой схеме. Аптекаҕа баран элбэх баҕайы атыылаһан харчы кутабыт. Не, почему бы я не купить вот это вот, да? Скажите мне. Вообще өйдөнүҥ уонна бары үлэлээн кыргыттар. Абсолютно просто бу туох эфир кэнниттэн бары турунуҥ хэпте үстэн тахха киһи олорор буоллаххытына. Үстэн тахха киһини быыһыахпыт. Эһиги сүүскүт биирдии киһи хоччону сүүскэ көмөлөһүҥ. Почему нет? Наша миссия уже помочь. Мин этэрим курдук этэбин, өссө төгүл этэбин. Мин бу продукциялартан дьоҥҥо предлагайдыырбыттан уже хаппаппын уонна куттаммаппын. Этим я сказала все. Үлэлээҥ уонна. Пенсияҕа хаҥатаххыбыттар, пожалуйста, делайте для себя вот свой бизнес. Это через онлайн интернет, через интернет-магазин, пожалуйста. Бэҕэтигэр хаччыта оҥостуҥ, аһааҥ, үтүөрүҥ, хаамай ыаддьар дьоннор үтүөрүҥ эһиги и оччоҕуна эһиэхэ барыта кэлэн иһиэҕэ, ааҥҥыта аһыллан иһиэҕэ. Почему нет? Скажите мне, пожалуйста, а? Тоҕо өйдөммөтүй бу, а? Түгэни төлө тутумаҥ диэ. Диэтимэ. Пассивный дохуокка тахсыҥ диэн Лена күн-түүн кэпсиир биһиэхэ эптэ. Түүн да утуйбат, күнүс да утуйбат оҕолоохпут ити. Кэпсиир да кэпсиир. Ону истиэххэ наада үчүгэйдик. Бу, бу вот этот интернет-система наша, да Шаура киэн оҥорбут системата, ити буоллаҕына биһиэхэ инструмент олох, это наш инструмент, он работает, эта система, 24 часа, 24 на 7. Робот работает, ребята, вместо вас робот работает, күнүстэри түүннэри. Эһиги просто дьонно баһаалыста булуҥ киллэриҥ уонна зарабатывайте деньги. За вас все делает робот. Куһаҕан что ли? Эһиги биирдэ вложитесь, аһаатар биирдэ кабинеккытын холобура кабинет астар диэни бары умнумаҥ эптэ. Ум киирдигит, баһаалыста ый аайы ый саҥатыгар только с первого по пятое число. Баһаалыста, он активируйдаҥ. Активироваться, активируйдур диэн ол ааты ыйга биирдэ хакастыр кыаххыт суох, да? Неужели? Если бабушка смогла, ханнык эрэ пенсиятынан, да? На черта вам покупать эти продукты никому не нужны. Дьайыҥына, дьайыҥына рааһаба түннэ атыылаһан кэлбиккит буола бүгүн өссө. Остуолгутун көрбүт баарына холодильнига. Абсолютно куһаҕан аһылыга буолан турар. Эһиэхэ должна быть жизненная цель маннык олох. Свобода действий, пожалуйста. Идите на мин курдук диэн киһиргээбэппин, но биһи кыргыттар уже за столько бу аҕыйаҕы иһигэр да у нас 70 ыһыалых бриллиантов. Где в истории, в какой истории, где Звуга бүттэ. такое, да? Хана бистеликпин. Их бэрдэтим ди. Сетевые бэрдэтим, мин урут. И тугу да көтүппэтээм, киэсбэри буоллун ойуҥун араас барытыгар сылдьыбытым мин. Умайбытым даҕаны баар, хоппутум да баар, арааска барытыгар сылдьыбытым. Отоман тоҕо мин шанс я не стала упускать. Мин барбытым, уонна уже я начала, билигин меня никто не остановит. Үүрдэхтэринэ то син биир оххоһон тураммын барарым буолуо. Төбөсүк миэхэ ыйытыылааҕый? Ыйытан иһин. Сөп ыйытыы суох буолла. Туох ити ким Розалия Семеновна эппитигэр диэххэ сөп. Чахчы бу биһиги баарын эмиэ туох бу тренинг туох презентация хаҕаланыытыгар эмиэ эппитим сөп. Бу маннык түгэни бу маннык туох бэлэҕи диэххэ сөп. Туох Андрей Артурович холоро бэлэҕин сөп туһаныахха наада диэн. Сөп хахалар биһиги буолан тутуспутунан били бу туохпут корпорациябыт этэрин курдук бары бииргэ ситиһиигэ диэн сөп. Бу манна тутуһан киирдэххитинэ төлө туппакка, кытаахтаһан, отой ыһыктыбакка, били вода точит камень диэн диэбит, биир иһи мантан сүө турдахпытына диэххэ сөп, ол оннук гыннахпытына син биир итиһиигэ кэлэбит оҕолор сөп. Ити Розалия эппитин ити эмиэ бигэргэтэн ити эһиэхэ этэбин сөп. Тоҕо диэтэргэ баҕар баҕарыма өскөтүн эн сөптөөхтүк дьаһанаҥҥын бу манна бэйэҥ бэйэҥ туруккун көрүнэргэр, холобура бу продукция хакаастаабыккар Эн өссө эбиитин ол онно дохуотка таххаҥҥын эн бэйэҥ сиэргин босхо ылар таһымҥа тиийэҥҥин үлэлээх буолаҥҥын а Олоҕун тупсарар буоллаа киһи. Доруобай, доруобай буолбут киһи олоҕун тупсарыан наада буоллаҕа дии. Оннук тоҕо буоллаа дии. Доруобай буоллаххына олоҕуҥ этэҥҥэ Барыта баар хабаллар буоллаҕа дии. Аан аһыллан иһэр эбит. Итигирдик вот онон буоллаҕына оттон Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ диэххэ туох маны маннык туора көрөн кэбиспэккэ, туора истэн кэбиспэккэ киирэҥҥит эмиэ бу туохха записка ыытыахпыт сөп. Ол ону киирэҥҥит истэҥҥит, бу Розалия Семеновна бүгүҥҥү ити тугун сүбэтин эмиэ ыйааһыннаан көрөҥҥүт, бэйэҕитигэр тускутугар туһаныҥ диэн этэбит. Сөп уонна итиэтиинэн бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүөххэйиҥ. Розалия Семеновна махтанабын, отой Сөп киирэҥҥин туох кыттыбыккар, ыҥырбыппын туох аккаастаабакка диэххэ сөп. Иннинэн бүгүн хата наһаа үчүгэй туох буолла эмиэ презентация. Хаһан эмит эмиэ ыҥырыаҕым. Вот. Баргытыгар этэҥҥэ этэҥҥэ буолуну. Махтал. Наһаа үчүгэй барыта по полочкам. Итинник именно результат таах дьонно кэлэн кэпсииллэрин наһаа үчүгэйбит. Ааспыкка четвергэ наһаа нуднай баҕайы этэ. Ону мин Розалия киэн наһаастынным. Спасибо, Розалия. Розалия Семеновна, Нюрбалартан махтал, наһаа үчүгэйдик выступадаатын. Молодец! Спасибо. Спасибо, Ивановна. Молодец, молодец.